arta ningkan pharoi si sose asarpi kerap kachohang pon. Karbi District Congress Committee sa Hemalong Pirangkia Mai Kangni. Arlong pira sartok biarong habidang narka tengkeng. Hanbukang harlong bi bolong bi college sa Hemalong corona sa lang en pon bom lang. Aprangsi nilihin pen, Abirta kilang arato anapan, kardong pajirlo, kardong. Non nili Karbi Longri Abirta kithanabang, sami ojang terangpi, non Abirta ang tompen, arjupon sena. Kiduk pen, kicho mowe kijun mowe chotkali, mek kachechardon de no kang thong, lapen kisarpi arjap taun i, jingjin so memi anpinlo. Lason si lumba jong MEC constituency kaparo ponangkang diputara langso ronga jia klamarai bura tiso ronga mekar raju tiso hem ipi arta ningkan pharoi si soselo. Laso phinon ki kesar pipen thorta un e arjap taun elo. La anchot takali anno kang thong aso anta jok lablo. Kiduk pen kichomowe hemasar nung kahengno asabak arwi gejang lote lang bungsai de. Lapen kabebe aphan palengawi kachili matarawi lasinon laso ipiaphan kang hon kang jinso pen ake hai CM tuliram rong hang pen kerap jiaphan kachoni ripon. Non ni likar jap labangki lumbajong MSC consensi parlopon angkang dipu taralang so anikan wang initum Karbi rong aji ketalonwer aklam adung headlong kedu bura tisu arong amekar raju tisu ahem along ilipi kadom terangpi alangli arta ningkan pharosi so setanglo non abang ke lasu ilipi keso det pen ajok alangli ningkan troksian dotang alangli kithurun e kedamhun e lapen non bang ki alangli ki chukijun stami alangli pinaan kisung ki boy dotang lo la so buthak rat ang no nilitum tardak alam nilitum rat hingno ke wanci apansi nilitum ladak nong hurilo non ilitum alang li ke do hem ilitum langpon sinang ipi kadom terang pi arta ningkan pharosi so setang lo alang li non bang ki keso ki un edet ajok ningkan troksian alang li ke bepen lok pen alang li sai chechak ponang kok lo lan chot kalelang lapu ilipia bang ameka we anu kang thong lapen akeng ke damgun e ajok bar pi bar so stame ladak mas alang li sai sklem nang kok lo lan chot kalelang lapu sarnu kheng lo lapen arpong kheng lo asab arwi ke jang lo patang ti langbung lang phet sai de lapen bivo onda tet pun sai de ahem stame lapu anat ang li ke cholong li ke junlong li pen se alang li pinang an asai duk ponang kok lo lasi prabjin pen ladak CM turam nohang MP Horan Singh be tumstami so ilipi pan kerap janing hang lipudang te diputarang so adung head along kedo burati su arong amekar raju tu so ahem humbidam iglote alang litum kisung ke boy alam stami klardak alam chinipo lan choti lang la so ilipi abangki pini anistami council mate kaprek abang pu ben stami jok pan sa alang lipan kerap abelang posila so ilipi alang litum thanam chinidun jijin so me anpin ke theklong pen stami alang lipan ke theklong pen ta mekri bupu anpin hangjang Hempreka parman pen resim kang tang ki odatum non mon samak lamalong wang thusi gafatum pen lamdon ka chetok jelong article 244A dovek nang chipusi hamphang song pen cheng lok prek jam political party atum aseng tong chepa dudun lo lason si pinibo signify kretrok Karbianglong District Congress Committee atum pen dipu methang sa Hemalong Pirangkia mai nipon resim kang tang ki odatum KLNLF KPLT UPL APDC ke atum mon samak lamalong ke wangapot kurwang thupa jirpon lapen government atumpian lamdon ka chetokalong article 244A dovek nangji athela so song atum la so hemprek apothak pen sirisim kang tangki on lasi non la so por ke me hod la so hemprek mate article 244A cheto ponde nangpo la so apothak ke DCC atumpian Indian Prime Minister Narendra Modi Union Home Minister Amit Shah lapen Assam Minister Dr Himanta Biswa Sharma atumaphan pinpura lo panongsi Karbianglong DC lapen EM Mongol Singh timong atumari deng pinpura lo pajirdaw lapen article 244A chun chetik ke Karbianglong kisung jok un ilopusi ke ADCC dun maipu rataning tipen Pirangkia tumalong lamning jepon
Lapen Pirang Kia Mayalong, KADCC Kong Chunbang Mong Virongpi, KADCC Kong Chunbang Daniel Ingtiatum Chitongdu. Ada soalan lagi, anak cici lo. Office kami itu Karbi District Congress Committee kan host kami. PC ningkan mah, ada surat itu. Selada press release hisab do ha, English में सीता ये boy ना समय पढ़ी कोई को. Press release 16/6/2021. Karbi District Congress Committee. The Karbi District Congress Committee (KADCC) welcomed the long-awaited proposed peace agreement to be signed shortly between the Government of India, the Government of Assam, and the 6 rebel outfits: the KNLF, the KPLP, the PDCK, the UPLA, etc. of Karbi Anglong, for the cause of peace and development of the district at the same time. The KADCC also congratulates the 6 militant group on their laying down of arms and ammunition to join in the mainstream of the society for a noble cause. In regard to the final peace pact agreement, the Congress party is optimistic that the militant group will uphold their aim and aspiration for the very spirit of their sacrifice and stick into the implementation of Article 244A of the Constitution of India for creation of an autonomous state within the state of Assam for the people living in the 6 scheduled areas of the Hill District in the state beside any other political fact. The economic pact, etc. The Congress party is always with the ideology of unity, peace and development, supporting the demands for autonomous statehood to topmost priority for achievement. The KDC also has lamented for not including the long-standing autonomous statehood issue in the previous 2 accord, that is MOU and MOS signed in 1995 and 2011 respectively, where the creation of an autonomous state within the state of Assam under Article 244A inserted in the Constitution 22nd Amendment of 1969 has been totally denied, as the autonomous statehood issue is the main root cause of militancy confronting the hills people of the district in Assam. The said accord have become futile and impractical and could not solve the major problems of the Hills District permanently. In this connection, the KDC has apprised the central government, the government of Assam and the authority of Karbi Autonomous Council (KACC) and urged upon them through this memorandum submitted through the Deputy Commissioner of Karbi District to consider for implementation of Article 244A of the Indian Constitution for creation of autonomous state on topmost priority in the peace accord to be signed, and the characteristics and the interests of the 6th schedule of the Constitution of the Hills people living in the Hills District of Assam shall be protected 100% in all respects. Itu pasal tengsi ini DC apa memorandum pidam lo, lapen Karbi Anglong asi yang mantap pidam lo, pasal lo DC hoi pen memorandum kipali di hari itu, Prime Minister Bhansame Panong lo, alogot Home Ministry Home Minister Bhansame itu Panong lo, Amit Shah Bhansame. Rongaradatum ningkan piarjon ani om kicholong ke sai kichuti ki pen sok chu bichoma phansi ningka che thelu bonta la sosok ingnar ka tengkheng pen jong si chu pitikang et pulotang ti kisungan par kisunglu lason si pini vo signify kretrok ada por phai hinira achitim apor ada pren prelia por ramterang elephant corridor pen habidang nar koilama ti hawar arlong pira sartok biarong topaksi bipin kro hema sok buru phalang nosi mun pharo hinia sok chutikang etlo Lasi Prabjin pen Northeastern Silonijan Forest Range ACF Pranap Teron Lapen Forest Department atum Humridam pen kerap Jepan Arlong Pira Sartok bi arong asar Horentok bi pen kisung ki phowek bipin kro atum pen kachuning report Nili pen Pherangki Joysing Teron Karbi Longri Abirta long Birta nang pali
nili rong bong lo nili dak sortok bi along pia sortok bi rong lo la si tu ya jo apor ni tinda alok he lo char po se apor ke baji ni an apor dai lo la si je la ni tu rong pasor monul pasor hem lo nor bang lo so pinang an chu lo la apor ta bari hormon ta pinang ke poluson pilo la si nili ke cheni du ngang tu ngan lo atum ta thang ta ve la si goman hin su ta me pe noya si ni ve su ta me la so binimoy pende kerap long san tem sinang tem man ta cheneri lo sinang tum ta pachini pon pubu sineli rong asar hoi pen ta cheneri lo masih anu se atau we pajihni apor sih ba Afur ma yon welo ba. ijon ve tai ba Tai ba. Dak biarong da ke sartok bi sartok bi arong. arlong pira Arlong pira sartok biarong. oi Nang lemen sonne dipin kro bipin kro. Lain na nang lehem kiwang pen puru sok chu pu mun kan bang chu pon. nei ke buthip ke the the lo sata li chini teng te mun tho ba mun truck an ba ke chu pon tang lo Lana tu meg jang pisi kiwang pial gadi. li ni le tum bang hem ke su anam kardom pidam pen na ke le pen ho do chot pors na ke le du Te la sok sukang pen ma dam li pian ma man te ka sonya la. sok chu che prang mang ke bari hormu pinangan thang no lo la jang phong rong ni a the he cholo pen phinu pen first me barrier lo ke theng the he ta pinangan cholo pen ke ja ke dong ta se phang no lo phi si puru bang ke nang ot pen sok bang ke chopon lo So ingnar ko punat pen siwang ila. la pu parai na su pen se ba tunda riap na Lepunda ala ram tirang arong elephant corridor na pen siwang di. oi la pu pen se ba Pining la first time siwang ma man te wang bom mal son. aprang prang bata bang bom sa peneng bang ke nilibari nang do chop pen puru nang ot ke non si first time la La puru ot chot pen mat kar ji yan ma. la puson mane la tebok trai to phan che hang lo masing ke plung dun hor lo Masih ko chidam chu ji. masih kat chui Pir thedang pialong puthot corona wur ke prathu jamajok gafatum pen kapin khat pon atengsi solang dwara phan corona satlang en pen ang prim pipon bomlo lason si pini bo signify great rock arni le thota la kha inkora trok duar baguriang kang pi dai thora hawar harlong bi bolong bi kawle salong corona satlang en pen ang prim ki pipon pini ani ni lo setame positive inota ke longa bangawi birta kere boma hoti inota longa bangawi lang pusi rata tumpen than pon lapen nona matki thang naraki sung avilang pusi rata tumpen than pachini pon hanboka pen phirang ki Robinson kiling Karbi Longri Abirta long Abirta nang pali Lada karong bi long vaksin ke en aja mik tibi pon ke patumi pen si cheng pon lo patumi la pen pini mini lo ho vaksin ta pi pon bom lo pen check up pon bom lo so vaksin ke en ke joy ke putan ni tung pun ate yo munit armu ke ong pen ajok li dum chi jeng armu chi jeng nang kok lo la bang ke si tu men chi thap dam long ji la pen ta ko chang hong nang ji la pen la bang so vaksin ke en ke la bang so corona ke so pen ka chi pe jok dia phan ku si sarkar tu pen ka pa thik pon ating si ni tu ning ke pen si wang lo pen hon dia pha patumi pen ke test pon ating bang ke ni tum la pusong theng long le lang positif po bang ke negatif sai de lang dak
Lang parpan masuk tok biar orang pen. Men ke rajen tok. Pinya Abirta ki laan se kang ton cholo kaduka via phanta kardong.